Mul on täna hea meel seista siin teie ees koos oma emaga. Ja selles samas saalis tähistasid mu ema ja isa augustikuus oma 65. pulma-aastapäeva. Aga täna tuli ema siit trepist üles üsna reipal sammul, aga see ei olnud niimoodi 2,5 aastat tagasi. Mis siis 2,5 aastat tagasi juhtus? Ma käisin südameaordi operatsioonil. See võttis, see läks hästi, aga peale seda ei lastud nii ruttu välja, sest hakkas vesi kogunema kopsu kõrvale sinna. Siis võeti juba vähemalt 2 korda välja, saadeti haiglast välja ja öeldi, et see hakkab kõik korduma. Läksin arsti juurde veel 6 aega hiljem ja arst ütles niimoodi, et ma praegult kõigepealt pandi mind haiglasse, et vaadata nüüd, palju nüüd kogunud olnud, sest see arstide vahe oli väga suur, et ma arsti juurde sain. Ja siis, kui arstid avastasid haiglas, siis võeti 4 liitrit vett välja kopsust. See oli siis 1,5 nädala jooksul, mis oli kogunenud selle ajaga sinna. Peale seda 6 aja pärast läksin ma uuesti arsti juurde. Arst ütles, et jah, teil natukene on, aga see hakkab nüüd kõik korduma ja me praegult välja ei võta, sest see on omamoodi riskantne tervisele. Palusime selle pärast ka seda palverätikut kasutasin ja ühel õhtul oli Samueli, TV7 Samueli sõnavõtt ja lõpuks ta profeteeris, et kellelgi on südame või kopsu juures vett ja see kaob. Kuidagi läks kergemaks ja mõtlesin, et see on kindlasti nüüd minule olnud. Usus nagu võtsin selle vastu ja tõesti tervis läks paremaks, sest enne ma ei saanud, natukene sain liikuda, siis jälle puhkasin, eriti just väljas käimisega. Ja nüüd terve see suvi on läinud nii hästi, kogu see aeg nagu tõusvas tähes. Ja nüüd ma käisin siis uuesti arsti juures ja arst ei leidnud enam kopsust midagi. Nii et Jumal on teinud imet. Aitäh! Head sõbrad, me võime olla 86 aastat vanad, aga kui Jumal puudutab, siis ta teeb perfektselt midagi terveks. Ja ma võin tõesti kinnitada, et temal oli vaevaline toast välja tulla, aga täna ma vaatan, et ma talle järgi jõuan kuidagi. Nii et Jumal teeb hästi. Tänu Jeesus!